Lakin mabruk community Aŋakuei. Cïn tueŋ, acïn kë bï kɔc cïn ke yï mar. But aca yök paan Aŋakuei, bï thöŋ ke kedhie, kɔc ke Madina, kɔc tɔ̈ baai, kɔc tɔ̈ paan Kawaja, aa tïŋ tënë ke duëër paanden bï cieŋ ade. So mabruk. Wäär yen kuɛny ɛn, adï cath wën kɔc juëc. Kɔc ke bɔ̈ ɣeer, wɔ cath Kolnyaŋ, cï bɛ̈n Baidït, wɔ cï bɛ̈n Makuac, wɔ cï la Jalle, ku jɔl a Anyidi. Lakin Baidït acïn, go cak cï riääk ca bɛ̈n wäär paan wɔ, wɔ kït paan wɔ kën ke puɔl. And this is why yen ka luɛl ɛn wäär, ku luɛl yen abï a temporarily headquarter në Bor County. Kënë luɔi, because your commitment aca looi ba paandun cieŋ. Ke këric ëbɛ̈n paan nɔm akuma, të akuma thïn, dhil tök ë lääu, pa ɣöc looi, yen ka bï a example, paan Bor ba lääu. Because röt ke ŋueny, kɔc kuɔn wäär tɔ̈ East, ŋäre Eastern Equatorian, akën ba tɔ̈ thïn, cïn raan bï tɔ̈ thïn ëmën wäär cïn wɔ naŋ mushakil. Central Equatoria, acie liu në yur lueel në wɔ ke cï ke cɔɔl wäär, ku mac kɔc kuɔn ë yiëë, wɔ cï ke kueer, ke kɔc kuɔ ber ba lɔ naŋ mïcïl looi tɔŋ Mundɛɛr Equatoria tïŋ, man acïn raan kɔɔr wɔɔk, we are not wanted there, acïn raan kɔɔr wɔɔk. Ku acan kë nyicku, thök ku amäär tënë, kë cäŋ ë guiir taar, ku cï wët ëmɛn ke yï raan, Pathuyith, ku Biöŋ, cï gam, de na yï raanda, ke wɔ yï kɔc juöör kony immediately. I think message kënë abï anɔn akɔ̈l bï dhil path, ku abï yï raan ënë Makuac, abï dhil dɔm thok. Ku abï path ya dɔm yï raan Jalle, dɔm thok ku wal ku lök lɛɛr wan mother tree. Kakë, aka yen kɔc ke tiit, kakë lɔ nhiaar. So, kënë ba lueel acïn hudud. Këdɛn cɔl hudud aliu, na cï, acï rɛɛu ku cï la yuiir dem tïŋ. Ka aa ka kun ke dhiaak ke jɔ̈ɔ̈r nïïm. So, lon looi, acïn kë cɔl hudud, të cïn adï lɔ thïn. Yen ke të ben wɔɔk rɛɛu kuɔ gël ë dhëmënë. Wäär kɔ̈k, African Park, ame tharden acï bɛ̈i Baidït tënë, ka ye bɛ̈n manë, tiɛɛr aye yöö nyuc tënë, acïn de ɣem ë baai, ke wek, a wek wïïr ke kɔɔr yïn community Aŋakuei. Na yïk raan la bɛ̈n, acïn de piny de demo këde yen, ee yïn ke yï guëër kɔɔr cän ye lueel, yïn ka tït rɔt, yïn ka cïn, ke raan abï ɣöt tɔŋ yïn. Ya kuma ka dhil nyuc tënɔŋ kɔc, kuma cï la nyuc röt piny, ë nyuc tënɔŋ kɔc. Yen ke caŋ ɣɛn, ɛn cï wönyda ca wec yic, wöny commissioner acï wec yic, ku kën acuk lueel wën wët ë Mathiëŋ 30 nu, ɛn acï kën woi Madiŋ. Ɛn bï bɛ̈n të wɔk të wäär wën Biöör Matuk tënë. So ɛn ë jam akɛ̈ɛ̈c wën week. Bɛ̈n ë nhiɛɛr ë guɔ nyan cɔl Gita muk, head of field office. Yen akën Baidït të aluel ka bï kɔc UNDP, ABC abï bɛ̈n, akën të cï yen Baidït. Man now, wɔk ya, wɔ cïn ŋic kë cɔl paan akïm, paan akïm tï, ee këda wën state government. Lakin acï cït kënë yï Twic East, yï Duk, but wäär cï wazir bita health cï gam na de ke wɔk, ë laar warga, ë laar Juba, so wɔ bï naŋ our separate Bor Hospital. And then yen abï dhil tɔ̈ tënë. Ya wën thii ka ku ye ca luel nhiaar. Taban mabruk contribution ca looi. Contribution ca luel na raan dɛn cɔl Kur Malual Kur. Acï miɔɔr de ɣɔɔc ɣɔ̈k dïïr. Ku na kɔn ɣɔ̈k wïïk ken. But abï a waar ku luel, aluel adhɛŋden Malual Kur. Aluel yɛc acïn kɔc tïŋ baai. Ke ba rɔm wek Makuën piɛth. Anyiɛɛi na raan de ke yen, dhurup të kɔc ke thïn, anyic keek, economically, lakin ka cäk gam nhial, yen ka yen kɔc piŋ. Ku na ye ka nyuc, ka nyuc ku kën yïn, ku kën ke gam, ku cam kën ya ka je ke cïn nyuc thïn. Because yac acie tïŋ thok. Yï mɔny aliɛu lueel na bï kuɛth man kööl ku bär ba cɔk miäk. So kɔc cï flash ken gam, mabruk alekum. Kënë ya lueel wɔ wɛ̈t kaŋ kuɛth cï döŋ röör ya. Gɛm ŋadï de be ya kë cï lueel ke runda wäär. Ë cak a 1000 or 10,000 ka juëc. So aliɛm, any member ayök ke youth Aŋakuei community. Duëër ba lol so ba dït tääu, ana bï a bï lɛ̈th tɔŋ yïn. Ana bï a thiëëc tɔŋ yïn because ë kër paandun ë looi run. Na cä thöödu yök kë gam, kën akaar ba luel tɔŋ week. Në dhaman dɛn cï lɔ, ke ɛn gäi, on behalf of my county, ɛn chairman ë SPLM, ke ɛn ba cïn yï tääu ya. Ku këdï ya ke ɛn yï director, managing director White Nile, ɛn ba kë thiin yï tääu. So, ɛn cï miɔɔr Biöör cä yök, miɔɔr diɔ̈k. But ɛn cï 2 million cä yök ke kërë my management. Ku tëk yɛ. Maktam diɛ, abï 2 million abï yök. So that we encourage kënë ke looi. Yen acïn kënë ba lueel we bäny, acïn lon cïn accountability. Yen acï luel bɛ̈ɛ̈i kënë. Ku kënë bɛ̈ɛ̈i ma kë yïn lɔ, ma kam kë yïn lɔ bɛ̈ny kë 30 kë, anɔŋ judicial power cï kë yen ke bɛ̈ny ye yïn mac. So na anɔŋ alama, ke nɔŋ bulum, rec, wek kë cï looi baai, ke raan ë masulia da. Because lazim bu account for it. So yïn anɔŋ your supervision. Because na nɔŋ bɛ̈ny, cï luel bulum abï kënë bɛ̈ny. In time, cän bï mɔ yïn bï cie lɔ, kënë masulia du, because acïn kë cï kërë lom. Na nuɛɛn yïn ya ke yïn ɛn. Go for that. So ŋäda looi cuk gam. Kë tɔ yïn bɛ̈ny mandith. Yen kë cɔl, thawan. Akaar ba de kilometers ya. Kë juɔ̈r Koc, ku lueel juɔ̈r Palek, ku lueel Jaleya. Akɔɔr ba tääu ya cän yen ka piɛth yen ŋɛɛl atek. Because yïn atek kë nyic. So bï luel juɔ̈r Koc nɔŋ kam kilo. Man abï lɔ lɛ bäny ken, kën ya them yïn ke engineer da. An mabruk yïn, kë ca looi, yen kë piɛth. Yen ke kɔ̈k baai dït. Anɔŋ kɔc juëc kɔɔr aläth. Kɔɔr aläth, kën aläth, ku lɔ aläth, lok jël jam ya, ka aläth ayï gam. Ma ke ɛn dɛn jël, ɛn bï jam kɔ̈th ɛn chairman party. Ke ɛn abï jël ba jam ya, luɛl, të nɔŋ akuma wɔ, të nɔŋ kɔc cï röt piŋ. Yen aläth abï lɔ lɛ̈k ɛn, ɛn bï kɔc ɣɔn wei. Ke jël wei baai dït mi jɔl. Lakin time, nɔŋ kɔ̈k Makuac kɔɔr aläth, aläth ye kër Makuac. Ɛn ke raan Makuac man representing Makuac, so ɛn jam kääckë. So, yɛn yïr acïn kut acä ŋiɛ̈n nhiam adhith ɛn ke ba jël yen ke looi man. So cuk yïr apiɛth yïn aliɛɛr ba luɔi looi, ku na, ku Mayɔm Col. Mayɔm Col. Ke ka nyïïr de ka ɣɛk ŋiɛ̈n ke ka kɔc nɔm bï a compete kënë ɛn. Because a loi këdë. Lakin kë tɔ̈ nu në lɔk ayï të, yï kë looi, you are wasting your time. Looi de dun, because ɛn, na la bɛ̈ny ya tïŋ mia ba kɛn bɛ na accommodation. Cï ben kiɛt ke wäär, yen kɔc tïŋ window, then they go through the party. Yen ke caŋ nyin de ya. Ee Kolnyaŋ, because wɔ kɔɔr ku jël tek. Kolnyaŋ ya ku nɔŋ raan tɔ̈, yen ke raan bï ku ba lueel ya Kolnyaŋ tɔ̈. Lakin yïn wään ma Makuac, ku yïn Jalë, nɛk rɔt tën, ku yïn Anyidi, bär yï cïn akuëër min ɣɔn akuma Kuɔl Manyaŋ yen acï tɔ̈. So wek, wɛ̈ɛ̈r ya yak ɛn thiëc ya, because anɔŋ raan kɔɔr aläth ya ke yï lueel bɛ̈ny na ye kuur yïn, yïn gɛ̈r miäk, ke ɛn ë yɛn ka, go yïn ala lueel. Ya kë tɔ̈ ke, cieŋ rɔt waar, ku rɔt waar tɔ̈ wek we mïth, ku piny ë wek röt thii, ku ba ye thɛɛr week. Yen nyïïr ayeke jɔt, wɔ nɔŋ cases ke röt man cï röt looi, ku anyïïr raan lɔ ku jɔt nya, ku bï ku tɛɛu ku cï tɛ̈u paanden. Acie löŋ, because acie yïn kɔn nya, yïn nya kɔn moc ya. Yen Jɔn acï bɛ̈n paanduön ke bär, ku cɔl nyuɔ̈ɔ̈c, ku cɔl wulën, ku lueel, cak thok lɔ. Tɔŋ ŋadï, ŋadï, ɛn thii. Yen ke tënë yï luɔi yen wäär kënë. Ke röt thii, kek aa jur, ku kek aa nɔ̈k kɔc. So, ɛn ë jam, ë kënë atɔ̈ buk lɛ̈k bäny ke community, especially chief, ku bäny ke community, ku buk naŋ këdɛn cɔl ganunda, ganun cït kërë ma cïn den, ku kërë wan alɛɛr. Kënë akaar acan yen, ale kɔc të pei, kënë ayï woi na adek pol cïn ba. Yen ŋadë, taban kɔc aa gɛt keek, IDPs to pïïr Aŋakuei, aake nyuc ë dhëmën riɔl wäär. Yen ke cam ka tɔ̈ pïïr Pathuyith, ku kɔɔk go lɛu diɛɛr puɔt, acuk gɔ̈ɔ̈r anyiɛɛi aloi ke ŋadë ke nïn a, kɔ̈k ka gɛt keek, ku jɔl aa kɔc tɔ̈ UNMISS. Ku kɔc tɔ̈ Jɔn Gërëŋ Tar Agɔɔk, kɔc ke bɛ̈n wɔ cï lijin akuany, aa gɛt keek. So na tɔ̈ thïn, them ba dhil, them bï gɔ̈ɔ̈r yen. Wɔ nɔŋ four block wun Col Jɔk, ku wɔ nɔŋ new area, Pabial Pale. Ɣɔn kën, aa loi keek, ku abën ke ŋät gur atɛ̈ maar. Taban, ku awɛ̈t ë mɛ̈thkuɔn në Nuɛɛr, ku kɔc tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, ŋɛk bï kuany, acan bï kɔc röt liääp. So, na nɔŋ raan tɔ̈ në field, kë nyic tënë cie tëdu, ku akuma agɛ̈t kɔc now. So, kënë maluma kaar ba lɛ̈k week. Yen ya, ka luɔi ke nïn diäŋkë, raan wän këde cïn ke piath bï cïn ke thɔɔc, Mabiör Gol. Yen en ke lui kɔc display. Lakin I hope aloi, aloi yïn, Jalen, kënë yïn PG. Aya woi na de ka bï dhil dït, ku na dït ke Mabiör Gol, ku kɔc ke settlement bï bɛ̈n. Pa ɛn jam ya mabruk under leadership Deŋ Tiɛɛl Ayuen, ɛn adɛ̈ ke bï baai bï rɔt looi, bï jɔl a Mabiör Gol ya bï dhiɛc kë looi, ka tɔ̈. Ai, pa yen wäär, ɛn kɔc buk rɛɛc ë thiɔp, lɔŋ Jale, në kënë yuk lueel piny akuma. Land is for the community, but belong to the government. Akuma ye ke regulated. Machine tɔ̈ të jɔl akun yueu, acie kakuɔ, because people are kɔc displaced, yen ke yiël kɔc wäär. Ba nɔŋ röt thiic lɔ ka yɛn ala tääu thïn. So wɔ cï kɔc lar sujun kɔc ya yɛn tääu piny, because piny, ë kë akuma bï thiaak bï lɔ. So time de thok, ɛn jam launching of the pen of IDP Day is open officially. Anybody nɔŋ kë looi contribution de, ke gɛɛm, shukran. Anɔŋ, ankɔr statement. Yeah. Yeah, thank you, the media. I'm here invited, the temporary part of Bor County. Today we are launching the pens that can control our farmers for security purpose that the farmers of Bor County under Baidit Angakuei community that they start putting the pen. That was only a purpose of those who are farming in their farm, so that to avoid the other matter. This is what we are here launching, and it was attended by so many people that is launching today. So I have no more to say. It's very good. It's a good day, but we encourage so that Doctor Garang say we take the town to people. So in the beginning of the time now, we have to encourage our people of Baidit that you can go with the activities of putting the pen so that your people will get a farming within their circle of the pen. This is only a purpose, it's not a burden or it's not a burden. That is what I want to say, and thank you very much. Welcome.